Já, klukkan orðin 8, velkomin að Rauðaborðinu á Samstöðinni. Nú það sagðar fréttir, hjá mér Björn Þorláks og Sigurjón Magnús. Hérna rétt fyrir fréttinar var nýr dagskrárliður hérna á Samstöðinni, heitir Staða mála, þar sem að Pétur Eggerts flutti okkur pistilinn. En við ætlum að snúa okkur að fréttunum og það 7. október í dag og skiljanum ástæðum mátti sjá það út allan heim. Það sem að blöð voru að fjalla með þetta. Þetta frá ísraelsku blaði sem stjórnarandstöðublað, talar 2 ár af helvíti. Og leggur svolítið áhersluna á eftirleikinn. Það var svolítið mismunandi eftir þegar maður fór hvort að blöð væru að fjalla atburðina fyrir 2 árum á 7. október. Hryðjuverka árás hernaðararms Hamas. Og svo með þýsku blöðin vera þar. Það var meðal annars að opna sýningu í Þýskalandi öll fórnarlömb þeirra árásar og mikið látið með það. Annars staðar var mest athygli á eftirleikinn og það náttúrulega skemmir svolítið fyrir þá sem að kannski vilja sýna Ísraelsmönnum einhverja hluttekningu á þessum degi, það sem á eftir hefur gengið. Heldur betur. Ég datt inn í Spegilinn, Ævar Örn Jósefsson. Hann talaði meira mannamál, fannst mér, heldur en ég hef heyrt það. Já, það var svona bara línan sem hann lagði var að fjalla þjóðamorðið, og hann sagði þjóðamorð. Og þess að hlustaði svolítið á þegar að Stöð 2 var með ekki jafnt ítarlega svona skýringu þennan dag, að þeir sögðu þess ekki þjóðamorð. Og ég held að RÚV sé að reyna að finna einhverja leið eftir að hafa verið mjög gagnrýnt fyrir hvernig fréttaflutningur var. Eftir að Sameinuðu þjóðirnar, þessi nefnd Sameinuðu þjóðirnar kom með að þarna hefði væri þjóðamorð, þá finnst mér svona að tónninn hafi svolítið breytt. Já, kannski hefur formaður stjórnar Ríkisútvarpsins einhver áhrif líka? Hann má ekki hafa neina áhrif á efnið. Nei, en svona síður seiklað eitthvað. Það eins og það væri stjórnarformaður Orra en mátt ekki segja hvað þið finnst gula fiskibúðinginn. Nei, en það að hann sé í rauninni í fararbroddi, hvað maður að segja, stjórnarmanna á Norðurlöndunum, gagnvart Eurovision. Það getur haft óbein áhrif. Ég segi það. En ekki tilskipanir, það alveg... Já. Ég held þetta hafi verið að það var lögð ykkur línu upphafi sem að hélt ekki, kemur bara í ljós og maður sá svona ýmismerki þess að voru að leita einhverjum leiðum. Svo þegar þessi niðurstöð kemur frá Sameinuðu þjóðunum, þá finnst mér eins og það hafi bara líklega rætt sín á milli að bara breyta aðeins tónlunum. Það kom reynda fram bara hjá útvarpsstjóra, hjá okkur, að frá með þeim degi þá sagði hann að Ríkisútvarpið myndi breyta fréttastefnu sinni. En Ævar Örn gekk lengra heldur en ég hef heyrt á. Ég hlustaði á þetta hjá honum, það var bara að gera þetta mjög vel. Já, hann er góður, sko. Já, við þekkjum hann úr munni með honum í Galanda. Herðu, en talandi Þýskaland, það sé svolítið annað tónn í því og líka í sambandi við því nefndu Eurovision og Merz, kanslari Þýskalands, hann hefur sagt að ef það á að henda Ísrael úr Eurovision, það fara Þjóðverjarnir líka. Hvaða dellu er það? Ég veit ekki, ég með graf úr fréttum dagsins frá BBC, þar sem kemur fram hverjir að selja Ísraelsmönnum vopn. Og þarna sjáum við að það kemur engum óvart að Bandaríkjamenn eru með 2/3, en Þjóðverjarnir eru með 30% af vopnasölunni. Þannig ég held að því við höfum oft talað þetta hér og verið að reyna að geta okkur til að þetta sé svona sammiska Þjóðverja aftur í tíman út af helförinu og öðru slíku að þeir muni aldrei geta raunverulega farið gegn Ísrael í nokkru máli. Ég held þetta svona kannski bara peninga líka. Já, bara þeir hafa haga áframhaldandi átökum. Gríðarlega. Rifjast upp orð Styrmis hvað ógeðslegt allt sé og allt snúist hagsmuni og ekki nema hagsmuni. Já, það verður sér hana. Já, en að því að við erum að tala peninga og þá líka frá Al-Jazeera sem tók saman stuðning Bandaríkjanna. Þetta nær alveg aftur til 1959. Og þið sjáu það toppar í átöku sem hafa verið áður, en núverandi stuðningur Bandaríkjamanna hefur aldrei verið meiri. Þið sjáu að grafið fellur, það ekki það að sé eitthvað að vera að draga saman. Þeir eru bara komin inn á næsta ár, vegna þess að Bandaríkin hafa þegar ákveðið að veita stuðning til 2028, þess vegna fara þeir með þetta niður. Þannig að ég held að sé alltaf líkur að þessi lína haldi áframleiðinu upp bara. Ekki þannig. Þannig að þetta eins og hefur komið fram ég held að einhvers staðar kom fram í, þetta verið í kvöldfréttum Ríkissjónvarpsins að þetta eru stærstu, mestu sjóðamorð, þetta miklu orðið 2-falt stærra heldur en var í Bosníu.
Það eru fleiri sem hafa dáið í þessu stríði heldur en nokkru öðru á þessari öld. Já. Eins og við höfum stundum verið að benda. Borgarar, sko. Er þetta ekki að slaga upp í 70.000 manns? Bara borgarar, ekki hermenn, við erum að tala bara borgarar. Já, en í heildina þá hafa engin átök verið sem að hafa kostað jafn marga. Þetta eru stæðstu atburði þessar aldar. Já, ég átti við, sko, megin hlutin að þessu eru bara óbreytti borgarar. Það er náttúrulega annars vegar ertu með her, hins vegar ertu bara með almenna borgara. Já. Við erum ekki að fá neina fréttir af einhverjum skotbardugum á einhverju götuhotni þar sem að ísraelski herinn er að eiga í vopnaviðskiptum við palestínska herinn. Þetta er ekki þannig. Nei. Stefán Pálsson, sakfræðingur, hann segir við Rauða borðið í kvöld hérna á eftir viðtal sem ég tók við hann í morgun að það sé augljóst að það hefði verið svo miklu meiri andstaða hjá Evrópuríkjum og Íslendingum líka ef ekki væru þessir hagsmunir og ef Bandaríkin væru þarna ekki alfa og omega alls. Evrópa get ekki tekið sjálfstæða ákvörðun. Þeir eru bara föst í því að vera leppríki Bandaríkjana. Það er fréttina frá dagins nýheðra því að þið spurðuð í gær, ég man ekki hvort að Greta Thunberg hefði tjáð sig eftir að hún var og ég sagði að ég hafi heyrt það sem hún sagði á hafnabakkanum í einhverju grískri eyju þar sem hún var að koma til lands en hún hélt blaðamannafund í dag í Stokkólmi og þá voru meðal annars spurðu meðferðina sem hafi verið fréttaflutningur að, hún hafi verið vafin inn í íslenska fánan og sparkað í hann og eitthvað fleira og hún segir ég ætla ekki að svara þessar spurningu, ég ætla ekki að fá fyrirsagnir á morgun það að einhver hafi farið illa með Greta Thunberg, við verðum að hafa fókus á því það að vera að myrða fólk í Palestínu og það er það sem við höfum að vera að ræða hérna ekki það hvort einhver hrinti mér eða myndi mig. Þannig að Hetjulega sagt. Eins og svaraði hún Trump þegar Trump hjólaði eitthvað í hana út af reiðiköstum. Hún sagði að Trump ætti nú kannski aðeins að vera kunnugur þeim sjálfur. Trump var að leggja til að hún færi á svona reiði námskeið til þess að hemja reiði sína. Og hún sneriði tilbaka. Herðu, það er hörðu til Íslands að þá var maskína að vera að senda frá sér hversu ánæður eða óánæður ertu með störri ríkisstjórnarinnar. Ég tók eitt graf þar sem að við sjáum flokkana og við sjáum að Samfylkingin, það er alveg einarður stuðningur, það finnst alla maður sem er óánægður með ríkisstjórnina. 1%, og í Viðreisn þetta 75-5, í flokki fólksins 71-5, þannig að þetta traustur stuðningur í þeirra baklandi. Og svo koma flokkarnir sem að féllu út á þingið og komist ekki þar inn. Að það er líka yfirgnæfandi stuðningur meðal þeirra sem að segja alltaf kjósa þessar flokka. Líka sósíalistum, benda á það. En síðan koma stjórnarandstöðuflokkarnir og þar er nú ekki mikill munur það er svona ívið minni andstaða við ríkisstjórnina meðal framsóknarmanna eða þeirra sem eftir eru að kjósa til framsóknarmanna. Við verum líka að segja það að flokkur sem að einu sinni eða í þar síðustu kosti komið með 17% fylgi en er að mælast núna bara milli 4 og 5. Og svo það er engin munur á miðflokknum og sjálfstæðisflokknum. Frekar en í mörgum svona viðhorfskönnunum. Ég veit ekki hvort það hefur tekið eftir þessu. Það verður að spyrja svona mál. Það fylgja þessi tveir flokkar alveg. Yfirleitt. Það verður samskonar fólk sem er að kjósa það. En þetta vakti enga sérstaklega athygli. Þetta með stuðningi við ríkisstjórnina. Það er náttúrulega má benda á það. Það er svolítið merkilegt að við sem komum svona langt inn. Við erum komin 10 mánuði inn í líf þessar ríkisstjórnar, eða 9 mánuði. En hún er ennþá að mælast svona vel. En hún spurði líka maskína stjórnarandstöðuna og ég tek 2 gröf, efri er svona þróun á svörum styður eftir ánægð með ríkisstjórnina eða óánægð með hana og hún nær alveg til kosningarna 2021 þannig að þess vegna dró ég þessa rauðu línu, punktalínuna til þess að sýna hvenær ný ríkisstjórn tekur við. Og þið sjáið þarna að ríkisstjórn Katrínar var með meiri hlutin taldi sig styðjana, eða þess að þau rána með hana, þangað til vormánuðum 2022. Og hvað gerðist þá? Þá er Íslandsbankamálið kemur í ljós. Og það var algjör vendipunktur í lífi þessar ríkisstjórnar, algjör vendipunktur í ferli Katrínar sem að studdi Bjarna og náttúrulega gróð algjörlega endanlega undan Bjarni hefði átt að segja af sér hana. Held ég að það hefði verið best fyrir hann og best fyrir Sjálfstæðisflokkinn.
En þið sjáum hvað verður mikil breyting þarna, en síðan þegar ný ríkisstjórn tekur við að þá þetta orðið það sama. Og svo það stjórnarandstaðan, ekki stjórnarandstaðan alltaf óvinsæl, ég menna hún hefur engan svona almennilegan plattform að þetta púlt þarna niður í þingi, en það ekki þannig, við erum alveg sérstaklega óvinsælega stjórnarandstöð. Þessi 12% að tala náttúrulega, þetta er eiginlega alveg lýgilegt, sko. 12% sem er ánægð með hana. Já. Þetta er alveg ótrúlegt, sko. Ég sá í sjónvarpsfréttum í Stöð 2 vantilega, eða Sýn, að þá var að vera ræða við eitt frá hverjum flokki. Já. Og mér var hérna kallkvítið svo fyndin. Þetta er ekki fréttnæmt, var að segja við fréttamanninn. Þetta er nú ekki fréttnæmt, sko. En kom það bara berlega í ljós að þetta eru, sko, í grunninn svolítið ólíki flokkar, sérstaklega sko Framsóknarflokkurinn og... Karl Gauti og Diljá Mist var þarna, hver var fyrir Framsókn? Stefán Vagn, Stefánsson. Það var minnst á eina mynd í þessu viðtalið við þau, sem var tekin sem að Vísir tók niður í nýja þinghúsinu. Ég er með þannig hérna. Já. Af því að þarna fréttamaðurinn spurði, sko, einu sinni var svo rosa stuð hjá okkur, þegar ætlaði að vera svo samstíga í stjórnarandstöðinni og þetta er alltaf mjög fræg mynd vegna þess að Sigmundur Davíð stelur senunni þarna. Algjörlega. Það er margt hægt að segja Sigmundur Davíð, en þegar hann er fyndinn, þá er hann alveg ógeðslega fyndinn. Hann minnur svolítið á Hannes Horninu hérna. Hann stelur athyglinni. En þetta er ekki gott fyrir samfélag, sko. Við viljum að stjórnarandstaða sé að einhverju leyti valkostur, sé með aðrar lausnir heldur en ríkisstjórnin í alls konar áætlunum, áherslum og búskap. Stjórnarandstaða verður að njóta virðingar með þjóðarinnar. Já, heldur betur. Þetta er eiginlega bara ömurlegt, sko. Já. Samstöðin var með rétt, Sigurjón. Það er Kristján Frostadóttir sem er forsætisráðherra. Þetta er góð vinnur samstjórnar, Atli Fannar sem skrifar fréttum það að það vanta mannúðina í stjórnarandstöðuna. Og þetta er svona framaldi af rússnesku fjölskyldunni. Já, meinar vantaði samúðina inn í ríkisstjórnina. Við fjöllum þetta mál í síðustu viku. Við hefðum átt að leggja svolítið áherslu einmitt á þetta. Að þarna er verið að vísa þeim úr landi. Þetta eru ung rússnesk hjón sem eiga lítinn dreng og nýfædda tvíbura. Eiginlega bara nýfædda, sko. Þau bara flogið út úr landi og hent einhvers staðar upp á Guð og gaddinn. Ef þetta hefði gerst fyrir 2 árum, þá hefði stjórnarandstaðan á þingi látið og þá hefði líka verið með krafa innan úr gras og til dæmis VG að það verður bara að stoppa þetta. Og sumir segja að síðasta ríkisstjórn hafi fallið á svona málum. Og tvíburarnir voru teknir með keisaraskurði, móðurinn ekki búin að jafna sig á fullu. Læknirinn var að við í að hún sé sett upp í flugvél. Við vorum með þingmenn Helgu Völu, Önnu, Ardísi Önnu, Pírata. Það voru alltaf nokkri þingmenn sem fylgdu þessum málum mjög sterkt úr hlaði. En þeir eru ekki lengur. En er ekki veikleiki hjá til dæmis eins og samfélkingunni að bara þeir eru svo hræddum það þegar þeir eru í velgengni að raska ekki, það má ekki vera leiðilegur, það verður allir að vera bara með fóringjarnum og eitthvað svona. Er þetta ekki bara veikleiki á flokknum að sé ekki eitthvað svona armur inn í það sem að segja bara svona gerum við ekki? Það er öllum flokkum að geta ekki fundið til með svona fólki. Það er bara hver sem það er. Þetta er alveg á sama tíma fellur fæðingartíðinni okkur vantar börnin í samfélagið. Það voru 3 ungbörn sem að... Og það þýðir ekkert að segja þetta sé bara mál útlendingastofnunar. Það eru mörg dæmi það að jafnvel ráðherrar grípi inn í. Það er síðasta ríkisstjórn, sumiliti þetta hafa haldið fram og hún að vilja falla út. Já, ég veit ekki hvað er hæft í því en... Að Bjarni hafi sprengt ríkisstjórnina út af svona málum. Guðmundur Inga. Herðu, það er frétt Morgunblaðinu því að ríkisstjórnin stendur frammi fyrir mörgum málum að er menntamálaráðurinn okkar að tala að það þurfi að boða í svona lagasetningu að verði aukið mjög svona aðstoð við kennara inn í að verði fleiri fagstéttir settar inn sem sálfræðingar og eitthvað sem geta stutt kennarana í sínu starfi.
Ég tek þetta bara með að því að það er svo mörg svona óleyst mál sem þessi ríkisstjórn stendur fram í og það sem að kannski mál sem að vakti svolítið athygli, ég held að hafi nú verið komið fram í fréttum í gær en það var sprakk út í morgun af því að það mættu 2 mæður inn í viðtali í Bítinu sem voru að tala um að þau ætla að fara með syni sína alla leið til Suður Afríku og leita ykkur meðferð. Þetta er sláandi, þetta vakti mikla athygli í dag, það má kannski segja að það hafi verið tilviljun, það er langt síðan ég bókaði Salvöru Nordal í dag í viðtal, hún er umboðsmaður barna eins og þið vitið og hún, viðtalið sem við sýnum við Rauðaborðið í kvöld við hana, það hverfist að nokkur leyti þennan hóp sem að ekki getur sent eigin börn í meðferð hér innanlands. Þetta blandast skammtíma rugli eins og brunanum á Stuðlum og öðru slíku, en það eru líka einhver dæmi ástand sem að foreldrar þurfa að borga augun úr. Það er vitað eina konu sem að hefur greitt 11 milljónir fyrir meðferð barnsins á erlendri grundu Súfóti Spánar og misti fasteignina sína og það ætti ekki að vera munur á hlutskipti þessa hóps eins og bara ef þú ert með einhvern sjúkdóm innan í þér sem kallar á það að þú þarft að fara til Svíþjóðar í aðgerð þar eða Bretlands eða eitthvað svoleiðis. Munurinn er náttúrulega fordóma samfélagsins. Já, það er þannig. En ég mæli mjög með þessu viðtali við hana Salvöru, þetta er sláandi málaflokkur og mér var svolítið gott hjá henni undir lokin þá segir hún að hún telji að það sé erfiðara að vera barn í dag en það hafi verið áratugaskeið og þá eru aðeins komin út fyrir fíknina en samt tengist nú fíknin internetinu og öllu því en við erum bara að tala þetta umhverfi sem að ungt fólk lifir í dag og hvernig svona foreldravaktin hefur svolítið brugðist vegna þess að við vissum ekki hvað við ættum að gera með þessa tækni þannig að ég mæli með því að hlustum á Þetta mál rætaði niður á þing til ég á mist fór upp í pontu og ræddi þetta mál Til ég að mist hefur nú alltaf tekið þennan málaflokk tengist henni persónulega og hún er í sumum málu þar sem hún hefur verið á skjön við sitt flokksfólk í afstöðu þar sem hún hefur viljað berjast fyrir þessu. Þetta er náttúrulega svipað og það hefur kannski verið gaman ef ykkur hefur farið upp í pontu út af rússnesku fjölskyldunni sem var hent úr landi. Því þetta, stundum þetta gagnrýnt að þingmenn segja að gera þetta, þessi elda svona TikTok og svona hefur verið sagt. Ég held að þessi þvert á móti að þingmennum ber að finna til með fólki og þarna held ég að Diljá sig að endurspegla afstöðu 90+% þjóðarinnar og sama ef einhver hefði stíð upp í pontu og kvartaði yfir þessari hróðalegu meðferð á rússneska fólkinu og rússnesku fjölskyldunni, þá held ég að verið endurvarp allavega 75% af þjóðinni. Herðu, það RÚV með frétt, með þátt sem heitir Kveikur. Í kvöld þeir að fjalla geðsjúka fanga í einangrun og meðal annars viðtal við Þórið Guðlaugsson þar sem geðvíkurfangi reist á hann og misþyrmdunum, held ég að segja. Ég held að hann segist í þessu viðtali lítið mun eftir þessu. Og þarna verið að fjalla að það sem engin ráð og þá eru menninni bara geymdir inn í fangelsum sem ætti að vera eitthvað strafnastar. Og við erum nú fjallað þetta að það verið að geyma menn í alls konar rýmum. Þannig að það þarf eitthvað stór átak ef við ætlum að ná að sinna þessu. Til þess að Bjargi sem var nú stór frétt hjá Maríu Lilju. Á sama meiði var færsla Gríms Atlasonar á Facebook síðustu helgi þegar hann sagðist ekki sjá fjölþóttaógnina sem hann vissi ekki neitt niður dáið úr fjölþóttaógna á Íslandi en sjálfsvígin 100. Það spurning svona fókus. Herðu, það er stjórnarkreppa í Frakklandi. Hún hefur reynda verið lengi. Byrjar á því að Macron boðar hann að þingkosning og fær eiginlega þrískipt þing. Þarna er Edouard Philippe sem líklega sá forsætisráðherra undir Macron sem var satt lengst. Því að hann að segja að því að ég sagði að það væri svona bara líkur á því að það eru kannski þingkosningar. Því það er svona hluti af þingheimi sem að vill og vill ekkert til að bara vera fullreynt að náðist eitthvað samkomulag einhver ríkisstjórn. Edouard Philippe segir að Macron eigi að reyna að koma fjárlánum í gegn því loforðið hann búið til forsetakosninga.
Já, þetta eiginlega ótrúlega snúningur, ekki? Já, ég hefði ekki spáð þessu. Nei. Liberation sem svona vinstramegin í pólitíkinni frekar heldur en mörgornu blöð í Frakklandi, að þeir eru að tala afstöðu vinstrisinni sem að náði saman í síðustu kosningum og náði þar með ágætis kjöri. Þá var það flokkur Mélenchon sem var svona stærstu þar, en þarna voru líka sósíaldemókratarnir, þarna voru græningjar og þarna voru gömlu kommunistanir inn í þessu. Nú afstaða þessara hópa mjög ólík hvað ég að gera. Mélenchon við kosningar, hann til þess að geta náðu ykkur málokkur þar. Eða kannski hann bara með sjónarmið eins og ég var mig í gær, að þegar það með allt þrítur þá bara langt best að spyrja kjósendur. Það ekki svo þeir sé ekki aðilar að málinu. En hinir flokkarnir eru að líta svo á að þarna sé kannski komið tækifæri á að Macron neyðist til þess að velja forsætisráður úr þeirra röðum. Og þá myndu þeir reyna að búa til eitthvað svona ríkisstjórn sem væri með öllum nema þjóðfylkingu Le Pen. Ég held að þeir þurfi alltaf að hafa Mélenchon með til þess að ná meirihluta, sko. Það má vel vera að sé einhvern veginn hægt að svína fram á því. Þannig að það allt óvíst hvað þetta endar í Frakklandi. Það getur endað með sósíalískum forsætisráðherra, það getur endað með forstakostingu, það getur endað með þingkostingum, við vitum það ekki. Danska þingi kom saman og þetta frétt úr Berlínske sem að myndirnar alltaf góðar, góðir blaðamenn Danirnir, það verður að segjast. Þarna verið að skrifa það að hún kemur eiginlega og ávarpar þingheim og eiginlega með erindisleysu, og í fréttaskýringu sem fylgdi þarna inni, þá verið að fjalla það að þessi ríkisstjórn eiginlega lifandi dauð. Það sést þá í skoðanakonum til dæmis að samanlagt fylgi ríkisstjórnarflokkanna 30% núna. Sósíaldemókratarnir hafa eiginlega aldrei verið lægri, þeir eru stöðri kringum 20. Moderatarnir, þeir eru bara komin í 2% og það bara engin stemming í þessu flokki. Og það sem að mér fannst áhugavert, að því að við erum stundum að segja fréttir frá Metti, þar sem hún að tala inn í öryggismál Evrópu. Okkur finnst það heldur herská. Já, mjög. Og þeir eru að segja það að þegar það þannig að ríkisstjórnir eru búin að missa erindi sitt innanlands, að þá getur orðið svolítið svona herska út af við og eiginlega að stilla Mettu upp í svona þeirri stöðu. Þá fengi ögn meiri vinsældir. En svo ég vitni aftur í Stefán Pálsson í þessu viðtali sem verður við hann við Rauðaborðið í kvöld, þá hann segir að hún hafi allan sinn feril skorið sig frá öðrum svona pólitíkusum á Norðurlöndunum fyrir það hún var að klæða sig mjög snemma í einhverja herbúninga og svona hún öðruvísi. Hún fór nú upp í herðþóttu með Zelenski daginn. Ég hefði að finna þá mynd. Hún var svolítið svona, hvað að þessu fólki, sko? Alltaf eru komin í einhvern hermannaleik upp í einhverju herðþóttu. En það svolítið langt í þetta að vera bara líka glað, sko. Já, mér finnst að þeir sem að sita á inniskóm á Vesturlöndum, og til dæmis þegar fólk að velta fyrir sig með Donald Trump, sko, hvað hann vill í rauninu, þá finnst mér hann með eiga eitt. Hann alltaf að geta mannfallið í Úkraínu, að þessar tilgangslausu mannfórnir, og hann segir að bara í síðustu viku þá dóu 7.000 manns sem kannski fallnir, ég held að það ekki allir dáið. Hann segir þetta, þið heyrið aldrei neitt af ráðamönnum í Evrópu segja svona, vegna þess að þarna fólk að fórna lífi sínu fyrir það sem að þau telja að vera sína baráttu, en þau nefnir þetta aldrei, heldur eru það að stilla sér upp við hliðina á einhverjum hergögnum eða skrifa kveðjur á eins og eins og var gert, skrifa kveðjur á sprengihylki og eitthvað svona. Mér finnst þetta óviðkunnulegt. Þú ert að hæla Trump núna? Nei, ég bara bent á að ég held að þegar það segja hvað hann meina og svona, að sumuleyti þá held ég að hann vilji ekki stríð. Nei. Hvort hann geti kunnið að stoppa þau eitthvað slíkt, þá held ég hann sé ekki alveg sama þetta, eins og má stundum ætla á hvernig leiðtogar Evrópu tala. Þeir eru alveg sama hversu margir Úkraínumenn dóu í gær. Nei, hann talar ekki svona Gaza. Nei. Já, hann reynda vill stoppa það. Já, en hann talar ekki hvað margir hafa fallið, sem mikið fleiri heldur enn í Úkraínu. Herðu, það var frétt á Vísi, það eru tveir menn, Arnór Sigurjónsson og Davíð Freyr Ólafsson. Þeir vilja stofna hreyfingu til undirbúnings íslensk hers. Veit ég alveg hvað þetta er? Er þetta svona áhugamenn að... Nei, Arnór fyrrverandi sendiherra. Já, herskólagenginn. Já, hann svona, hann vill íslenskan her, og svo lengi viljað, áratugum saman. Já, en svo kemur þessi Davíð Freyr komin inn í þetta hana með honum.
Þetta hluti af stríðsæsingi Íslendinga, nýkveiktum, þar sem að skilaboð stjórnmálamanna og fjölmiðla sem eru ríkjandi hér í þessu landi eru bara að sé allt í lagi að sjá fyrir sér íslenska hermenn á Keflavíkurflugvelli. Og það er bara einhver firring í gangi. Það var hættulegra að vera til á tímum kaldastríðsins heldur en núna. Þú getur ekkert vísa til þess að það séu svo fordæmalausi tímar að við þurfum að skipta um það. Nei, það er samt viðsjárverið tímar. Ég veit það ekki. Við vorum mest að en þá hugsa fólk oft við erum að gera eitthvað og þá segir einhver verður ekki bara að stofna her, en það er ekki endilega lausnin. Það sé tveir menn segja það við. Ég er bara velta verið meira því þeir vilja stofna félag þetta. Hvernig rennur það svo inn í herinn eða? Þeir ætla að stofna her. Eru talandi hervæðinguna, frétt af stjórnarráðinu, undirrituðu tvíhliða samstarfssamningu varnarmál, þetta er Ísland og Finnland. Og mér finnst þetta svona, ég meina, hvað finnst í þessu? Ef það verður ráðist á Finnland, ætla Íslendingar að koma eða öfugt eða? Mér finnst eiginlega alltaf þegar ráðamenn í Evrópu hittast að þá verður þetta gerður ykkur varnarsamningur. Og ég var nú að reyna kvarta yfir því sunnudaginn mannstu því að meiri sé að vestnorræna þetta fallega félag okkar grænlendinga og færinga að það er orðið bara að tala varnarmál þannig ég segi, má ekki vera eitthvað svæði í heiminum sem er sko ekki talað varnarmál. Já, það er svona náttúrulega Grænland er í svona Jó, en ég ætla að segja bara ég ætla að segja það Íslendingar og færingar munu ekki berga þeim í því. Nei, það veit ég vel. Það getur sýnt en samt samhug. Jú, en það tekur að vera að sína einhver samhug og stendur ekki á bakvið. Það er sem ég skil aldrei íslenskir ráðamenn fara út allan heim og tala fyrir einhver hervæðingu. Við erum ekki sem með her eða... Ef þeir þyrft að flýja Grænland, þá koma það til Íslands. Ég er sammála Smára hérna. Það er ekkert vit í þessu. Ef þetta væri einhver viðskipti eða eitthvað svoleiðis bara varnarsamningar, tvíhliða varnarsamningar sem Ísland er að gera við. Og eitthvað verðum við að geta talað menningu eða viðskipti eða við getum haft heilbrigðisþjónustu fyrir grænlendinga sem er miklu styttra fyrir að fljúga til Íslands heldur en til Danmerkur. Við getum verið að ræða alls konar hluti við þetta heldur en öryggismál. Já. Nei, ég segi bara vegna þess hvernig svona andrúmsloftið í veröldinni er, sko. Það er það sem við erum að tala um, að það bara að því að þetta ástand, þá er bara að byrja að tala um öryggismál bara alls staðar. Já. Þú veist, við erum að tala um öryggismál, ég heyrði eitthvað að tala um heilbrigðismál í sambandi við Landspítalann og þá áttu bara að byrja á því að tala um öryggismál í Landspítalann. Hvort að sko Landspítalinn væri sko varinn fyrir árásum Rússa á tölvukerfið. Þú veist, ég hef komið á Landspítalann og þjónustan er nú svona. Ég hef talað við fólk sem að beið í 8 tíma eftir þjónustu. Og kannski svipað og Grímur Atlason var að tala um hérna. Það er fólk sem er að deyja af sjálfsmorð, það er fólk sem er að deyja vegna skorta á heilbrigðisþjónustu. Megum við ekki ræða það? Er það ekki bara líka öryggismál eða? Jú, er ekki vel í lagt þegar ráðherra er kannski með íslensku ráðherra er með 3 lífverði nálægt sér. Eftir bleikt glimmer á öxlum Bjarna fyrir einhverjum x tíma. Það hafi verið dæmi það var mánuðu saman að þeirra ráðar að koma hingað og þá voru 2 lögreglubílar sem byggðu hérna fyrir utan. En það er, og þess vegna var kannski verið að fjalla mjög alvarlega um það að mann sem að fór inn í Alþingishúsið, hann braust ekki inn. Hann talaði öryggisvörðinn og það hann þyrfti að skjótast þarna inn. Eyddi síðan nóttinni þarna inn, skrifaði okkur blöð, ég er forseti og eitthvað svona. Og svo þegar það voru vaktaskipti, þá kom nýju vaktmaður og sagði, hvað þú að gera hér? Og hann gæti ekki svara því alveg, þá voru hengt út. En þetta finnst mér að verið fjallað svolítið í fréttum eins og eitthvað mjög alvarlegt mál. Hann braust sem sagt ekki inn í Alþingishúsið. Nei, hann talaði sig inn í það. Já, það er mikill munur á því. Öryggisvörðurinn sem var rekinn var sá sem að hleypti honum inn í góðri trú líklega. Og er það ekki dæmigert að litli maðurinn á gólfinu sé látinn sæta ábyrgð en aldrei er það þannig þegar eitthvað raunverulega alvarlegt og stórt gerist með yfirmenn. En það er frétta miðjunni að það er komin nýr formaður SUS sem við ræddum nú í gær. En þú ert með ábendingu þarna að þetta sé maður
Guðrúnar, sem enn eitt dæmi að Guðrúnar ná tökum á flokknum. Þetta maðurinn sem að fundastjóra á framboðsfund hennar til formannskjörsins. Þannig að hún að styrka sig í sessi. Og hann var mjög flottur í til hlutverki. Horfði á bein útsendingu frá þessu. Hann var húmorískur, vel máli farinn. Maður vissi ekki alveg hvort Guðrún myndi valda þessu af því að flokkurinn var svo klofinn eftir kjörið á milli hennar Áslaugar Örnu, en þetta semst þá eitt stak í menginu af því að hún sé að ná öllum völdum og vopnum. Já, þetta er... Júlíus Viggo Ólafsson heitir hann. Það var viðtal við hann einhvers staðar, ég held að það hefur í Mogganum, og hann talaði að hann ætlaði að færa SÚS til hægri. Mér það ekki alveg vera tónninn sem að Guðrún talar í Sjálfstæðisflokkinn. Nei. Þannig að það getur verið að þessu... Hún vill þetta gamla stjött með stjött. Sem nú gamalt fasískt slagord. Hún sagði þetta hérna í okkur í dregað. Ég er búin að senda þessum unga manni skilaboð og biðja hann að koma og spjalla við okkur á samstöðinni, kannski verður hann næstu dag. En eitt merki það að hann kannski, og fólki sem að kausa hann líklega og meiri hluti í SÚS vill fara til hægri, að það er frétt í Morgunblaðinu, að SÚS vill stöðva afgreiðslu hælisumsókna sem er eiginlega svipað og við vorum að lesa upp í borgin okkar þvert á flokka. Þannig þeir eru komnir. Þetta er kannski bara að slá saman. Það getur verið að þið vilja sækja þangað. Það er bara ef þau eru alveg í takt í þessu máli þá. Hver veit? Já, svipað og breski IR-flokkurinn að tala að vera í kostingabandalagi með umbótaflokki Farage. Það er frétt Morgunblaðinu. Þarna er myndað palestíska fánanum. Borgin greiddi 12,7 milljarða í fjárhagsaðstoð. Þetta er svar við það að greina sundur fjárhagsaðstoð Reykjavíkurborgar. Og ég fór nú eitthvað aðeins að skoða tölurnar á baku þetta og mér finnst eins og að höfundur greinarinnar sé svolítið svektur yfir að þarna kom ekki fram eiginlega að útlendingar séu afætur. Fyrst að það kemur fram að stór hluti af því sem að erlendir ríkisborgarar fá er stuðningur sem er umverulega út af hælis umsækjendakerfinu, þar sem Reykjavíkurborg farið að endurgreitt tilbaka. Svo ef maður svona skoðar það þá talin fjöldi þarna annars vegar og upphæðir og mér finnst allir vera að fá svona bara eiginlega svipað því ég get ekki séð að innflytjendurnir eða hælisleitendurnir sé að fá eitthvað meira. En það er reynda þannig að fá ívið meira per mann í palestínumennirnir og þess vegna nær hann að krækja palestíska fánunum inn í þessa frétt. En átti þetta ekki að vera 7,3 milljarðar þeir fengu tilbaka? Já. Þeir fá tilbaka, þetta er 7,3, þeir fá og það sem fer til erlendra ríkisborgar er 5,3 milljarðar, þar að borgar ríki tilbaka 5,4, þannig að það eru bara 2 milljarðar sem að fara til. Það er svona villandi framsend. Ég pröfaði aðtoga með einhver sem er búin að vera hérna lengi eins og Pólverjarnir, að þeir eru að fá nákvæmlega sömu uppæð og Íslendingarnir. Og það er líka sama hlutfall á borgarbúa og þeirra sem eru á fjárhagsaðstoð á milli Pólverja og Íslendinga. Þannig ég held að öfugt við það sem maður mætti ætla þessari frétt, þá er þetta eiginlega enn einn sönnun þess að innflytjendur eru ekki að liggja á kerfinu okkar. Það er mjög þreytandi að þurfa alltaf að verjast svona árásum, duldum eða lítt duldum. Þeir yngja þjóðina, þetta nýja fólk, það vinnur frá sér allt vit, heldur öllum kerfum gangandi. Herðu, þá fyrir við til Trumpland. Það er þjóðverðarleið Texas er að koma til Chicago, voru að koma í dag. Þetta er frétt úr Chicago Sun-Times. Hann er að senda þá. Ég ætla bara að skjóta strax yfir í Boston Globe sem er að fjalla þetta og er að tala að senda hersveitir svona inn í borgirnar. Að þarna eru menn að ræða, þeir tala við hellingar lögfræðingum og líka fyrirverandi hersöðingum og þeir segja þetta sé alveg hvað heitir þetta fordæmalaust í bandarískri sögu og stangist á við stjórnarskrá og þeir eiga eiginlega ekki til orðið yfir hvað þetta er alvarlegt sem er að gera þannig. Nei. Þetta er mjög ólíkindum. Og annað sem er Washington Post, það er til í Bandaríkjunum það sem er kallað svona griðastaðaborgir. Það er borgir sem hafa lýst í yfir að þeir vilja ekki fá inn til sín ICE sem kallað sem er að handtaka fólk og henda úr landi og þeir hafa búið til svona griðastaðaborgir og Trump er núna að vinna mjög hart í því að þröngva
sínum mönnum í útlendingastofnuninni þarna, AS, inn í þessar borgar. Já. Herðu, hér líka framhaldssaga sem við verum með, þetta úr FF7. Sko, þarna kemur fram að Möltufélagið sem var dótturfyrirtæki Play sem var á hausinn og kaupendur þeir sem keyptu skuldabréfin hafa náð undir sig og við vorum að segja það að það virtist vera, gæti verið að þeir sem keyptu skuldabréfin sem að miklu leyti eru þeir sem hafðu lagt til hlutaféð væru með þessum hætti að ná undir sig í samningunum vélarnar. En þannig það fullyrt að svo sé bara ekki, það sé engin flugvél þarna. Það er búin að gera það frá fyrsta degi þannig. Nei, þetta nýtt í FF7 líka, sko. Já, nei, FF7 hefur verið á þeirri línu. Að það sé enga regnir inn í dótturfyrirtækinu? Nú. Ég kannast yfir Ísjónu þar, hann er alveg 8 ára og fleiri hefur ekki átt að segja á sig. Já, en þá það, af hverju eru þá skuldabréfendur að ná þessu dótturfyrirtæki undir sig? Ef það er enga regnir hann inni. Ég heyrði ekki betur en að forstjórinn hann fyrirverandi, hann hafi sagt að þeir var að skoða það að vera með flugrekstur út úr þessu dótturfyrirtæki. En þeir eru engar flugvélar. Nei. Það margt eftir að koma í ljós. Er þetta ekki allt bara leiguflugvélar? Það eru samningar, sko. Og það held ég að sé þannig að þú ert búinn að borga inn í samningin, að það er betra að ganga inn í svona samning heldur en að byrja. Herðu, við verðum að bara finna meir út af þessu. Frétt á Morgunblaðinu úr þinginu, kortlega gegnar allt 20 sjávarútvegsfyrirtækja, þetta var samtidig þinginu. Þetta nú merkileg frétt í sjálfu sér, en ég vildi sýna ykkur þessa mynd sem birt af Degi B. Og ég held þetta sé svolítið gegnumgangandi í Morgunblaðinu að stjórnarandstæðingar og sérstaklega Dagur B sem að ég held að þessi ekki óska barn Morgunblaðsins. Morgunblaðið búið að vera með horn í síðu hans í 20 eða 30 ár, sko. Hann fær alltaf svona myndir af sér, eins og hann sé alltaf í reiður. Svolítið held ég að það sé bara kerfisbundi verið að reyna að grafa undan Degi B sinni með myndbirtingu. Þetta er öfugt. Þetta er hann sem er að segja þetta fyrir okkur öll hinn, sko. Þetta við þegar sem nú helvíti er hann harður, sko. En þú þarf ekki að vera svona reiður yfir og setja kortleggja þessu eignarhald. Þannig að þú skilur, þér finnst myndin ekki neikvæð fyrir dag. Nei, alls ekki. Ég held að Mokkona finnst það, sko. Já, mér finnst Mokkin hafa þá bara gert í degi sitt þarna því að þannig ákveðið maður sem að það er að fara að kortleggja sem eru bara ekkert ánægði með. Þannig að Mokkin hafi valið þessa mynda því að Dagur kemur vel út úr hinn. Nei, það held ég ekki. En þetta er fyrirtaks vinna og góð áform og við höfum náttúrulega öll undrast þessar tengingar fyrirtækja og hvernig er logið í okkur frá degi til dags. Þau munir nú lætin þegar Svandís var að fá samkynniseftirliti til þess að gera þessa úttekt. Já. Og það enda í kærum og ég held að það verið stoppað að gera það og það er hrygt í ríkisstjórninni út af þessu máli. Núna erum við með ríkisstjórn sem hryktir ekki í og það er jafnvel bara svona hann fær breiðan stuðning, mjög breiðan stuðning, ekki bara innan eigin ríkisstjórnar, heldur líka út í samfélagi. Ég man þegar ég var barn að þá var í þjóðvílanum alltaf þegar það birtist mynd af Geir Hallgrímssyni. Þá var það mynd sem hafði verið tekin við skóflustungun á Kjarvalsstöðum sem var tekin í 12 vindstugum, brjáluðu roki og hann er að gretta sig upp í vindin en það var myndin sem þjóðurinn byrkt alltaf á hann þegar hann vildi sína andstæðingin. Herðu, Viðskiptablaðið, við vorum aðeins að tala hrunið í gær, það var hrundagurinn í gær og svona hvernig persónur hrunsins eru að koma upp aftur. Hérna er frétt það að fyrirverandi bankastjóri Glitnisbanka gæti orðið stærsti eigandinn í Íslandsbanka ef að afverður af sameiningu Íslandsbanka og Skaga eða eiginlega kaupum, ég held að það er svo mikil stærðar hlutfall á þessu en þá þess sameining, hann þá greitt út með hlutafé og þá Bjarni Ármannsson stærsti einstakil hlutafinn í Íslandsbanka. Já, er ekki allir sem keyptu þarna daginn, eru þeir ekki allir búin að selja? Stór hlutafinn. Sína hluti.
Þannig að allt tal að almenningur eigi banka og svona, þetta leysist alltaf upp í einhverja blokkir eða ekki. Og eins og þú segir, gömlu hrunverðarnir komnir allstaðar, Jón Ásgeir. Það svolítið þannig. Einhvern tímann fyrir svona 3 ára þá fór ég yfir eigendurnar í Kauphöllinni. Og það bara þannig. Það eru þeir sem voru mest áberandi fyrir hrun eru mest áberandi í Kauphöllinni í dag. Já. Það bara þannig. Frétt frá Berlínske, þar var eins og margar þjóðir að þá sjá Danir fram á fyrir að þessi eldast og kannski mun eftirlaunakerfið ekki halda og það hefur verið talað og einhvern veginn held ég að sé samþykkt áætlun það að hækka eftirlaunaldurinn í þrepum. Ég veit að þeir eru með sérstaka ákvæði það að erfiðsunni fólk getur farið fyrr á eftirlaun sem að ég held að íslensk verkalýðshreyfing og bara íslenski stjórnmálamenn ættu að fara að skoða vegna þess að sömuleyti sjáum við þetta gerast með það er svo margir sem fara á örorku á svona síðustu árum starfsævinnar. Það er svona sátta útspil í því riflið. Já, til dæmis með það. En það sem mjög merkilegt þarna eru dregnir fram bæði fólk úr verkalýðshreyfingunni og alls konar svona spekingar sem að segja hvaða rugl þetta, akkur eru við að ákveða því að samkvæmt þessu að þá eru þeir sem eru að fara á vinnumarkaðan 18 ára núna mundu ekki fara á eftirlaun fyrir að vera 75 ára samkvæmt þessu plani og menn eru að segja við vitum ekkert það. Akkur eru við að búa til eitthvað svona kerfi? Við erum bara að hafa kerfið svona þannig að sé í lagi svona það sem er svo langt sem við sjáum en að fara að búa til áætlun það eins og við getum séð hvernig dansku vinnumarkaður verði eftir 55 ár. Það bara, með þetta er svolítið hressandi að sjá svona tal. Já. Það sem að stundum að látið eins og heimurinn sé. Já. Sem að minni mig á það fréttirna á Dagens Næringslíf sem að kemur fram sem að hefur nú komið fram í viðtölu mínu við Ragnar Baldursson sem hefur verið að tala Kína og hann hefur verið að benda á að það er svo mikil nýsköpun í Kína og þeir eru langt á undan öllum öðrum í orkuskiptum og þarna kemur fram í rannsókn sem að kemur norska viðskiptablaðinu óvart að meirinn helmingurinn af öllum svona verkefnum í Kína. Já. Þannig að þeir eru komnir langt á undan og á sama tíma náttúrulega Bandaríkin og fleiri ríkisstjórnir að bara bakka og við vorum með dæmi það að fjárfesting í svona verkefnum hún að falla á Vesturlöndum vegna þess að það er augljóst að Vesturlönd ætla að veðja á olíuna og olíuskömmin liðin en á sama tíma Kína á fullu og ég ætla að geta það að ég verði með viðtal við Ragnar kannski ekki beint Kína hann skrifaði doktorsritgerð sína Vesturlönd heimsvaldastefnu Vesturlanda sem rekur til víkingaferða og víkinga sem að fóru og breyttu kara til Engilsaxa frábærlega skemmtileg saga sem hann ætlar að segja okkur en að sumuleyti þetta Kína því að hann eiginlega með svona kínverst sjónarhorn á okkur Vesturlandabúana. Ég kannski fæ að skjóta líka inn með orkuna að Geir Guðmundsson verkfræðingur hann kemur og ræðir við okkur í kvöld líka við rauðaborðið og sólarorka hún bara í veldisvexti núna. Já, sérstaklega í Kína. Já, sérstaklega í Kína og Geir þessi segir að við þurfum að hugsa okkar orkumál upp og nýtt og það sé ekkert vit í endalausum virkjunum, endalausu virkjanabrjálæði að óbreyttu vegna þess að það eru breytingar. Já, og breytingar eru þannig að svo ég vitni nú í kynverjana það að við erum að horfa á nýsköpun því að í nýsköpun eiginlega óendalegt hvað verðmæti þú getur búið til en ef þú ætlar að búa í gamla hagkerfinu þar sem þú byggja á því sem og eyðanlegt og öðru slíku að þá það ekki raunveruleikinn þannig að svona uppbygging getur haft áhrif á orkuverð í heiminum og margt slíkt því að ef það finnst lausnina þá hægt og bítandi þá bara lækkar framleiðslukostnaðurinn á slíku. Herðu, miðjan var með frétt úr Kópavogi? Já, þetta er endalausar deilur í Kópavogi. Það það var gerð könnun með fólks út af eru með leikskólamáli hjá sér og það kom óvart út fyrir bæjarstjórann og þá segir hún að það hafi ekki bara verið kipta niðurstöður og þá segir Theodóra að henni við ekki að grafa alveg ásökun á bæjarstjóra og spyr svo þetta líka allir hún hafi reynsla að því að kaupa sér niðurstöður en það er svona þeim tekst einhvern veginn í Kópavogi að vera svolítið ósammála.
Hefur ekki að stökka bara yfir eina frétt og taka hérna að Hagstofan að segja að Selfoss og nágrenni hans hefur komið 10.000 íbúar. Já, 10.400 íbúar. Það borg á leiðinni. Já, voru 6.000 bara fyrir korteri. Þetta árborg, sko. Já. Og margt sem að gerast þarna svæði frá Suðurlandi og Höfn brjálaða vöxtur og kannski stóra fréttin í þessu sem að reyndar búin að vera í svolítinn tíma að sko Reykjavík vöxtur höfuðborgarsvæðisins, hann er ekkert meiri heldur en annars staðar út á landi, meðal annars þökk öllum þessum innflytjendum sem hafa komið hingað. Herðu, það vakti athygli á Facebook, ég veit ekki hvort fólk fylgist með Facebook lengur. Það fór í gang svona, það er svo ömuleg hönnun, svona gervigreindar hönnun á þessu 90 ára afmælistónleikar Ellýjar að fólki fannst þetta algjörlega fyrir skammar. Þetta er brandari dagsins. Og öll gáfumenn í landsins stukkuðina vagn og fussuðu þessu. Þú vilt ekki vera það Ég er þetta að setja á inn eitthvað þessu þráðum og sagði að við værum að koma á tíma við myndum öll líkjast gervigreindi. Það sá kemur í ljós að þetta er ekki gervigreind. Það var einhverjum maður á einhverjum auglýsingaþá sem gerði Þetta er að finnast það sem ég læst. Herðu, svo endum við hérna á píanó frétt frá Birni. Já, ég var að það nú stendur yfir Chopin píanókeppnin í Varsjá og það er einhver hópur sem er komin í úrslit og ef þið skoðuð þá sjáuð að þau eru svona koma kannski frá einu heimsvæði frekar en öðrum. Þeir sem er skrifa Lý eru frá Kóreu og Lý er frá Kína. Það sem er merkilegt er að þau heita öll sama og maður ávist að segja já, Í er það ekki frekar en Lý. Mér minnir að ég hef lesað eitthvað 12 eða 13% af kóreusku þjóðin heitir Park. Það heitir allir bara Jón. Herðu, þetta voru fréttinnar, Björn og Sigurjón, kæra þakkir. Hérna framundan er rauðaborðið, bend ykkur á að staldra við og hlusta á það. Ef þú ert að horfa okkur á YouTube eða Facebook þá þarf að finna annan þráð. Við ætlum að senda rauðaborðið út á sérstökum streymi, en ef þú ert að hlusta á okkur í útvarpinu eða horfa á okkur í sjónvarpinu þá þarf engar áhyggjur að rauðaborðið er hér rétt handan við hornið. Húnavellir gistihús, gisting og tjaldstæði á góðu verði, morgunmatur og kvöldmatur, sundlaug, heitur pottur og íþróttasalur. Tjaldstæðagestir hafa aðgangað öllu sem tilheyrir gistihúsi. Ef þú átt ekki tjald eða svefnpoka þá höfum við það á staðnum. Upplýsingar í símum 848 7012 og 861 2319. Tölvupóstur hunavellir@hunavellir.is